Oke lur, kita spill untuk mesin satu set, tinggal pakai ini. Mesinnya pakai modern 2600L, mesin baru. Ini penampakannya. Ini untuk mesin barunya. Tuh, untuk kelengkapan meja satu set ini ada dudukan untuk sudutnya, ini untuk potongnya, ini untuk sebelah. Nih, ada 3. Terus bawaan mesin ini, dudukan mesin bawah ini saya lepas, ini saya bawakan ke pembeli semua. Ini semuanya nanti ikut, termasuk kunci-kunci semuanya saya taruh di dalam. Oke, terima kasih.